salasai-salasai. Yo pulang mamacahi. Pa! Pa! Yo nyo baga di etek lakang tu, ah. Cukuik manangih ang, sia mapo ang? Etek lakang tu, ah. Yo pangan ang, ndak tantu apak ang, preman apak ang siko. Yo, nyo merang-merang an. Aden turuik nyo, cah. Iyo, nyo apo ang? Urang siko deh. Layak ah. Eh, anak ni memang patangih-tangih. Kau bagi deh. Yang ma rumah aku lah. Ko rumah aku lah. Baguru! Baguru! Anak dia nyo papuan. Baguru! Baguru! Ah, ni, Pak. Apa, Pak? Eh, Pak. Apa? Apa, Pak? Wah, oh, Pak Wayang. Apa? Ah, ma ibu ya? Ah, bini nyo, nyo. Anak awak, apo tadi manangih, nyo lupo ambiak PR. Ah, nyo lupo, namo urang untuak manulis apo kah? Ah, PR nah, PR. PR apo urang dak sekolah kini tu, PR mah urang pi online kini. Kapak lah, bawa kapak lah. Awak ka manabang apo tadi, ngah? Manabang cangkeh. Ah, dak ado, dulu ko gayang nangih tu ang tu. Ang dak barati masuak rumah urang. Tu ang dak satu kali tu. Tu, Pak. Wah. Eh, Pak. Apo, dak satu kali ang tu. Sini, Pak. Iyo, kini. Satu, dua, tiga, empat, lima. Eh, tak ngapo lah, cik, ko, Pak. Enam. Wah, apo, cik? Alah, Pak. Tujuh, lapan, sembilan, tigo, lampek, dan limo. 100 lah, Pak. Ini tu dah. Oh, jan lah undang lah dah. Indak, Pak. Anak awak lupo urang bisuak tu kuban dah. Jan lah angko. Ang samo tu limo urang. Ah, di, Pak. Inilah apa yang lah. Jan undang-undang lah dah. Di, Pak. Undang dia pun tembak tu dah lah. Eh, indak, Pak. Aduh, gagek pai lah, Pak. Babagi apak tu kiro. Cik awak baru pulang, babagi kiro. Anak ni babagi. Cik ayo buruan dia lah, Dik. Pak, wih, bau lah. Mak, ke minuman. Wah, lah, cubo teh tu. Eh, bisa tu, ah. Baa kok barubah pamandangannyo, bah? Deh. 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 Eh, kamari gua dicari-cari urang ndak nampak, siko ka batanyo. Ma lah urang. Jalan ka muko siap bia nampak urang ni, Pak. Alah, sah, kawan. Bisa, Pak. Bisa tu, bisa, kawan, dah. Ko ang kamba duo, ah. Mana kamba? Kamba-kamba 5 hari atau beda-beda 5 hari? Hah? Beda-beda. Beda-beda 5 hari. Ma tingga, ma? Andik, kamu. Sapo macam gua? Woi! Awas ko! Duduak, duduak, semua kawan, Bang. Pokok siko duduak. Ada, Bang. Den urang paliang bagak di siko urang tu dia. Bang, berapa, Bang? Nomor 1. Nomor 1. Eh, eh, ha. Ni tantu dia. Tak ado nan ditakuan di ateh dunia ko tu. Kecuali Tuhan nan di ateh. Itu yang. Itu asko. Dia kau pagarah-garahan. Bagak nomor bara, Bang, ah? Dia bagak nomor 1 siko, ah. Iyo, Bang. Dia bagak nomor 1 tu dia. Baik, Bang. Tuhan nak takut kau. Ni tantu dia. Baik. Dia nan paliang bagak di siko. Kecuali Tuhan nan di ateh. Tu dia. Dia takut kau. Cubo di apak balakang, wah. Pak, isi, Pak. Ah, cara tu. Ah, boleh bagi awak boleh. Boleh dikubur, tertentu urang bisa duduk. Ah, duduk sakali kini, ah, bialah. Nampak makan. Ah, bisa je urang lain ko dak sampai ko. Ah, baiklah, di letak. Kita jadi sampai ko. Oh, banyak lah. Ah, Pulang, pulang, Pak. Pulang, pulang, Pak. Pulang, pulang, lai. Apa, pulang, Pak? Jangan, boleh tak? Pulang, pulang. Tadi yang main, lai. Apa? Ah. Kawan. Ah, pulang ka rumah lah, deh. Pulang lah, deh. Bawah lah, deh. Ah, ko urangnyo. Nah, ini pananyo dah. Pananyo dah. Nanyo pasar terdekat siko dah. Pasar siko dah. Pasar Talang siko dah. Iyo, Pasar Talang dah. Oh, ado mama situ manggaleh daging dah. Lima, bisa dah contohnyo dah. Ah, jadi dah. Wah. Dah Pasar Talang. Yo. Ah, siko kan luruih. Ko arah dari ma? Padang atau Solok dah? Ko Solok siko, ha. Solok. Ah, ko Solok siko lah. Wah. Ko ado simpang ko di bawah simpang SMK. Oh, simpang bawah dah. Ayo, ado luruih masuak mari tu, ha. Oh, luruih kamari. Ah, kamari, kamari. Ah, beko ado pos, ado simpang siko ko. Yo. Dah belok kiri. Pas di jalan raya, beko turuih se jalan raya bia abih kenen. Ah, oke. Jauah pasar siko dah? Dak paliang baliang agak 5 kilo atau 3 kilo. 5 kilo lah. Kini ari pasar ko? Ari pasar, lai patang. Tapi kini ko nak jingok Pasar Talang. Jingok lah, dah. Wah, jadi apo dah? Makasih banyak ya, dah. Di mana ko? Ah, baru pulang di rantau dah, dah. Dah. Dah, dah. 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 Ini tempat dah, sebagai dah. Ah, tanyo. Kama siko pasar dah? Pasar, luruih hang jalan kanin. Ya. Luruih dah tu belok. Ah, belok kiri, sabuik pasar nah. Ah, tu dah. Ah, ya dah. Dah, dah. Yo. Eh, yo. Apo tu tadi dah? Eh, batanyo urang ni ah. Macam mana tu pasar? Pasar, pasar. Jauah pasar Soleh. Oh, pasar. Ya. Luruih hang di. Dah tu beko masuak pasar. Ah, di bawah ni dah, beko masuak pasar. Ah, taruih ka ateh. Ah, masuak pasar dah. Eh, itu dah, di Mangkatuang dia dah, wah, dia kuat dia. Ah, tanyo dai. Rumah sakit mas, dah. Rumah sakit? Ya. Ah, nyo dah. Luruih jalan kanin, luruih. Luruih. Ya. Dah tu jalan sia tangah-tangah jalan tu. Ya. Pas sobok nyo, beko nyantak anu tu. Ah, pas sobok bulan beko tantu di rumah sakit, beko nyebok anu lah. Rumah bunuh dah, dah. Apa yang kena?